DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, bilang kan mga stranded na truck asin pribadong vehikulo sa pantalan kan Piodoran Albay na bawasan na. JBDAP maresibihin endorsing dialysis machine ali sa Department of Health sa Lindong kan Health Facilities Enhancement Program. Benefit packages para sa mga thyroid condition ibiglatag kan PhilHealth. Sa lado nasyonal, balasahan sa gabinete ni Marcos day nangahulugan na maluya ang gobyerno. Barko kan Pilipinas sa Sandy Cay sinumpit nin tubig asin sinabitan kan Chinese ship. Fuerzas Armadas kan Pilipinas sinuguro ang protection kan duwang junior officers na aligadong linupigan o inabuso kan sarong halangkaw na opisyal kan militar. Sa ibang nasyon, duwang staff kan embahada kan Israel sa Estados Unidos gadan sa pambabadil. Sa lado ring Karawat, Presidente Marcos asin Education Secretary Angara pigdala uma na maatindir sa pagpuon kan palarong pambansa 2025 sa Lawag City. Detalyas kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nabawasan na ang bilang kan mga stranded trucks asin pribadong vehikulo sa pantalan kan Piodoran Albay. Ini ananataran kan DCGB News kumpara kan mga nakaaging aldaw kung sain dakol na mga stranded na vehikulo matapos mapiktaran kan pagpapairay sa San Juanico Bridge. Namin na konektar sa Leyte asin Samar kung sain dahil nakakaagi ang mga cargo trucks pasasyarin sa Visayas asin Mindanao. Sinabi ni Piodoran MDRRMO Chief Noel Orduña, siniguro kanina na nasolusyonan ang problema mantang pag-akomodar naman ang iba pang cargo vehicle sa tabang kan mga shipping companies. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Maresibina kan Josefina Belmonte Duran, Albay Provincial Hospital, ang dosing dialysis machine hali sa Department of Health sa raramakan programang Health Facilities Enhancement Program. Sigun kay JBDAP, Chief of Hospital, Dr. Dominador Concepcion, dadarahona kan Fresenius Medical Care ang mga ekipais bago matapos ang presenting bulan. Tinawan niya nin doon na dakulang tabang ang mga dialysis machine tanganing mas maging maray ang healthcare access asin ang pagpapabulong kan mga mapa-dialysis sa Albay lalo na sa Tercer Distrito kan probinsya. Sa ngunyan, 8 ang dialysis machine na pigigamit kan JBDAP, mantang sinabi pa ni Concepcion na sa dagdag na dialysis machine, pigdalauman na madakulman asin madadagdagan ang mga pasyente na pwedeng maakomodar kan hospital. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pigmidbid an Dip Ed Bicol
bilang second place winner sa Best Decorated Kalesa sa minatapos pa ng National Schools Press Conference si National Festival of Talents 2025 sa Vigan City, Ilocos Sur. Ito nampok sa Kalesa ang duwang simbolo kan Bicol na lada asin pili. Dinisenyo ni Cloyd Lagyap kan Iriga City na nagtaunin buhay sa mayaman na kultura kan mga Oragon sa paagi kan maarang na potahe asin ang kagayunan kan Bulkan Mayon. Sa Governor's Night sa Provincial Farmers Livelihood Development Centers kan Ilocos Sur, personal na pagresibinin da DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad asin Assistant Regional Director Bibiano Cintillas ang naplake kan pagmidbid bilang second place sa nasabing competition. Ang Kalesa Decoration Contest Party and Cultural Parade sa pagbubukas kan NSPC as yung National Festival of Talents ngonya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inotro kan PhilHealth Bicol ang sendang benefit packages para sa mga miyembros kan may thyroid condition kasabay kan obserbasyon kan World Thyroid Day sa Mayo 25. Sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB, sinabi ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer 1 Geraldine Naron na ang PhilHealth nagtatao ng 15,795 pesos para sa hypothyroidism, 16,575 pesos para sa hyperthyroidism, 60,450 pesos para sa thyroidectomy, mantang 22,230 pesos para naman sa malignant neoplasm kan thyroid glands. Sinabi ni Naron na ang mga may high risk kan pagkakaiguan ng thyroid disorder iyo ang kababaihan na may edad 60 anyos pa itaas, bados ang mga personang ipigpairaram sa thyroid surgery, may family history kan thyroid disease, pasyente na may type 1 diabetes, asin ang mga individual na nagkaiguan ng radiation treatment sa liog, pati na sa tikab. Miras na maski ang mga naninigarilyo, bantad man sa nasabing helang. Kwatrosyentos na mga paraoma kan Kamalig, Daraga, Libon, asin Legazpi City ang Chiriman, Ligao City, ang nakinabang sa 10 solar irrigation project na ibinugta ka National Irrigation Administration. Ang SPIP, magkakatabang na mapatubigan ang 400 hektaryas nin kabasan sa nasabing mga lugar. Magkakatabang man ini na mapababa ang presyo kan baga sa probinsya, maging moderno ang mga sistema kan patubig asin mapalangkaw ang produksyon kan mga paraoma. Ang mga lugar na bigbugtakan ng SPIP kaniya, yung mga lugar na hararayo sa mga salog o may kulang o diit ang supply ng tubig, partikular na ang kulang sa access ng kuryente asin apektado kan tagmara. Miyanras na magkakaigwaman ng formal turnover na nasabing proyekto sa 10 Local Irrigators Association, tanganang sinda ang magmanehar kan operasyon asin pagmantenir kay ni. Sarong person deprived of liberty kan district jail ang sigarare na sinarbihan nin mandamento asin inarestar kan Tabaco City PNP sigun kay Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo. Namidbid ang suspitsado na si alias Alan, 47 anyos, mantang inaresta rin susug sa mandamiento de aresto na may petsang Mayo 31, 2004 dalan sa kasong attempted homicide. Ana ang pangunang kaso kan suspitsado may criminal case number 389, mantang 12,000 pesos ang ipigrekomendar na piyansa para sa iyang parametras na libertad.
Sa ngunya nasa kustudyo na kan tabako PNP ang suspitsado mantang pigahanda na ang mga dokumento bago ini iampang sa korte. Pig-imbitaran kan online Missionaries of God kan Legazpi Diocese ang mga maawot magpartisipar sa gigibon na First Bicol Catholic Media Convention. Sigun sa informasyon, dapat magpadaran ni 5 representante ang kada parokya na aktibo sa media asin communication ministry. Ang enot na 5, daing registration fee na babayadan alagad kung maglampas sa bilang kay puan magbayad ng 350 pesos na registration fee. Ang convention gigibun sa Mayo 31 sa Legazpi City Convention Center kung saan may temang Communicators of Hope, share with the gentleness, the hope that is in your hearts. Dahil na napugulan kan OWAS Bureau of Fire Protection asin mga residentes ang pagkasulo kan sarong-harong sa Awas Albay na may tuyong o natuyong sinulo ni sarong residente. Sigun sa Bureau of Fire Protection, ang suspitsado na midbida na si alias Eric, 31 anyos, residente ka na sa aming lugar. Sa pangenot investigasyon, alas 6:30 ng pagkaaga, kan subsuban kan suspitsado ang harong dahil sila pagkakasadabutan asin dati ng iwal kan may tagsadiri kan harong. Sa ngunyan, itanaw ng kwenta kan Bureau of Fire Protection ang suspitsado sa kustudya kan pulisya mantang pigahanda naman ang kasong arson na isasangat para sa magkakanayong disposisyon. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin Iguaman Sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Saniri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligbas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Dimples
Sumana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partnered doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Dainin dapat ikahadit ang publiko sa pagsumitir nin courtesy resignation kan haros gabos na miyembro kan gabinete ni Presidente Bongbong Marcos. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, dainin ang aulugan na maluya ang gobyerno dahil ang pagbabalas sa sarong paagi kan pagpapeling kan Presidente na daing lugar sa iyang administrasyon ang mga ugakon asin balasubas na opisyal. Imbis na isipon na maluya ang gobyerno dapat panganiining ikaugmakan publiko dahil masasalidahan na ang mga opisyal na magkukarapat dapat sa posisyon. Dagdag pa ni Castro na sinyal man ini na pagpuon kan enot na ipinahayag ni Marcos na magkakaigwa siya nin istriktong administrasyon. Matapos ang balasahan sa gabinete, siniguro kan Malacanang na makakalaom ang publiko sa mas makaskas na serbisyo publiko asin kapakipakinabang na proyekto sagod sa pagtapos kan termino ni Marcos sa 2028. Sarang barko kan Chinese Coast Guard ang pigisabing guminamit nin water cannon asin sinabitan ang sarong barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pag-asa K2 o Sandy Cay sa West Philippine Sea kasuudma. Sigun sa BFAR, nagkukondukta nin routine mission ang sinong barkong BRP Dato Sanday asin BRP Dato Pagbuaya, kaya na sarong scientific team para mangalap ng mga sampling baybay sa lugar bilang parte ka sarong Marine Scientific Research Initiative kan mangyari ang insidente. Nangyari ini sa laog kan territorial waters kan Pilipinas sa lugar kan Pag-asa Island asin Pag-asa K2 na parte kan Kalayaan Group of Islands sa West Philippine Sea. Sinabi kan BFAR na primerong insidente ini na ginamitan in water cannon ang BFAR research vessel sa area kan Pag-asa K. Idinuga pa sa report kan BFAR na natapos kan scientific team kan Pilipinas ang sendang operasyon sa Pag-asa 1, 2, and 3 apesar kan peligroso, agresibo asin illegal na aksyon kan mga barko kan China asin maritime militia. Suportado ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang naging desisyon ni Presidente Bongbong Marcos na magpautob nin pagbabago sa sayang gabinete para mas maging efektibo ang pigtataong serbisyo sa publiko. Sigun kay Romualdez, handa ang Kamara de Representantes na makipag-koordinar sa magiging bagong miyembro kan gabinete para mapagserbihan ang mga Pilipino. Tinawanin doon ni Romualdez ang importansya na masimbagan ang mga isyu kan pagmukna nin malalaugan na trabaho, mas baratong pagkakaan asin pagtaon ng mas magayon na serbisyo sa publiko. Magigarumduman na sinugo kang Presidente ang kabus na miyembro kan gabinete na magsumitir nin courtesy resignation mantagbig repaso ang sendang mga naginibuhan. Siniguro kan Forces Armadas kan Pilipinas na may naresibing tabang
ang duwang lalaking junior officer na biktima nin alegadong pang-abuso sexual kan sarong senior officer. Sigon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francil Padilla na may psychological support at sinibapang suporta na itinao sa duwang lalaking tauan kan Philippine Air Force na pigsasabing linupigan kan sendang opisyal. Ang Air Force naman ang makapot sa nasabing tabang para sa duwang junior officer na sarong major asin sarong kapitan, mantang naka-house arrest naman sa laog kan sa iyang kwarter ang akusadong general, maski habo pangaranan na pag-araman sa mga enot na report na major general o 2-star rank ang suspitsado na nakatala na mag-ampang sa Korte Militar dahil sa pigsasabing pagsuway sa Articles of War. Paliwanag ni Padilla na handa ang Forces Armadas na isuko ang senior military officer kung magkakaiguan ng commitment order hali sa sarong civilian court. Sa ngunyan tapos na ang initial na investigasyon, nakapot asin pigaadala naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. Pag-iimbestigaran na kan National Bureau of Investigation ang pagkagadan kan sarong 10 anyos na aking lalaki sa Tondo, Manila matapos siyang tatakon ni sarong midwife. Sigun kay NBI Director Jaime Santiago, naadala nindang maray ang resulta kan autopsy na ginibo sa aki para maraman kung ano ang tunay na kausa kan sa iyang pagkagadan. Aramon digdi kung igwang papadusahan asin kung sisay ang papadusahan o sa sangatanin kaso. Tulos man na mapadara ang NBI ng subpina sa mga epigtuturo na suspitsado kung matapos na ang autopsiya asin ang pag-aadal digdi. Enot na dinara ang 10 anyos na aki sa Clarin Lying Inn and Medical Center sa Barangay 146, Pasay City para sa circumcision operation. Base sa initial na investigasyon, tinudukan siya nin 20cc na anesthesia bago ang procedure. Matapos kani, dagos nang nagsapar na aki rin siya rin seizure asin na defisilan maghangos. Nadarapan aki sa Tondo Medical Center pero pagkatapos pigdeklarar na dead on arrival. Matapos ang insidente, nagdulok ang magurang kan aki sa NBI sa Pasay City para agadon ang tabang kanahensya asin imbestigaran ang nangyari. Sobra sangkatos na driving school ang sinuspindir sa nakaaging 2 semana sana dahil sa mga iba-ibang pagsuway. Sigun kay LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza, nasa nakaaging 2 semana, sinuspindir na ninda ang 107 mga driving school. Ang mga sinuspindir na driving school makukuha sa Central Luzon, Calabarzon, as in Metro Manila. Sigun kay Mendoza, ang mga pagsuway iyo anosyo o dai pagsunod sa tamang theoretical drivers training. Manta nagluwas man na nisyokos order para sa mga driving school para ipaliwanag ang sendang lado. Sa ibang nasyon, gadan ang 2 staff kaning bahada kan Israel sa Estados Unidos matapos na sinda pagbabadilon. Ang mga biktimang namidbida na sinda Sarah Lynn Milgrim, asin Yaron Lischinki, papaluwas na sa sarong event sa Capital Jewish Museum sa Washington, D.C. kan sinda Badilon. Nadakupan ang suspitsado na si Elias Rodriguez, 30 anyos, kan Chicago, matapos ang insidente. Nakuanan pa ang suspitsado nin Free Palestine matapos ang insidente. O nagkurahaw pa ang suspitsado nin Free Palestine matapos ang insidente. Padagos man na piga-aram kan mga otoridad kung ang insidente may kinaraman sa terorismo. Kinamundo man ni US President Donald Trump ang pangyayari kung saan malinaw na ang insidente base sa anti-Semitism. Dalan sa insidente, ipinag-orden ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pagdagdag ng seguridad sa kabos ng mga embahada asin konsulada kan Israel. Sa lado ring karawat, piglalauman na mag-atendir sinda Presidente Bongbong Marcos, Education Secretary Sani Angara, asin mga opisyales kan probinsya sa pangingenot ni Governor Matthew Marcos Manutok, asin Vice Governor Cecilia Araneta Marcos sa opening ceremony kan palarong pambansa 2025.
Mapuon ang kawat sa Mayo 24, asin matatapos sa Mayo 30 na may temang nagkakaisang kapuluan. Pigdalauman na mag-atindir ang 17,000 na atleta, coaches, opisyal ka na eskulahan asin technical staff ali sa 17 riyon sa bilog na nasyon. Katakod kini, sinabi ni Manutok na ang matriyumpo na pagkondukta nin mga iba-ibang national asin international competition aro kan rowing, basketball, volleyball, cycling, surfing asin iba pang aktibidad iyon dakula na nayambag sa preparasyon kan probinsya para sa palarong pambansa. Pero digdi kumpiyado man ang gobernador na ang pag-host kani kan palarong pambansa magdadaranin masaganang benepisyo sa probinsya lalo na sa sektor kan ekonomiya, asin turismo, transportasyon, asin sa radit na negosyo. Sinabi man ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey Takad, Chief Provincial Operation Management Unit kan Ilocos Norte Police Provincial Office, na preparado na ang augmentation force para sa palarong pambansa. Sinabi niyang nakikipagtaman sinda sa Philippine Marines, Philippine Army, Philippine Coast Guard, asin Bureau of Fire Protection para magtao ng tabang medikal. Ultimo sa detalles kan Bareta, ang kabugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakakaapekto sa Mindanao, mantang ridge kang high pressure area naman ang nakakaapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon, mantang easterly of malinsangang paros na halis sirangang kadagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdi sa Kabikulan, padagos na makaka-eksperyensya ng bahagyang mapanganuron sa kod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hadi sa sirangan sundo sur sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat at kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigalaumang poon 26 sagkod 33 grado sentigrado, mantang ang heat index digdi sa Ligasri ay pwede pong umabot ng 42 degrees Celsius. Asin sa Masbate ay pwede pong umabot ng 43 degrees Celsius. Mantang sa natatadang parte kang Kabikulan ay aabot po from 40 to 41 degrees Celsius. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:18 ning pagkaaga. Asin masulnop at na alas 6:06 ning pagkahapon. Ini si Melvin Albuela reporting live halidigdi sa DOS. Pag-asa, Ligas. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ang unyan na Biyernes. Sa pangalan kan mga pag-ariba, Mardela, Jenny Balyaran, Nicole Gloriani sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, asin Pag-asa. Ako po nagatod kan Bareta. Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan ni Raray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kayo.